Daj malo samo Jara da skoči. Samo se malo pomakni da on skoči. Ovdje do mene ti je skok, je. Gdje ćeš ti, Beli? To! Bravo, majstore! Od sam 10 metara zleti. Hoćemo ponovo. A? Da se popnem gore. Hoćemo, aj pić. Ajmo, odi dole. Gdje da pićemo? Ajmo dalje, pa ćemo opet. Snijeg opet.